pelaku tunggal, yaitu rekan kerja, di mana motif daripada penembakan tersebut adalah rasa dengki, sakit hati si pelaku terhadap Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.